Musulman mile yo etton duk padon de, negottun mile mere hadon, idu etton de. Changma mile yo etton. Bu hagara sutu ikke ikke miliya, ta je aiye pore. Buja, hode mon ekko sari dimi. Se milebo hotte. Mua kiya? Mot khele mare hor. Hode mon ekko ogyan gor. Bujo? Mot khele hode mare, mot khele mare. Hode sari dim mi hode mon ekko. Ei, kiya? Mare de. Se malle de dur muban nei. Malle duk pane no bana. Ei. Tahole te bojiye de, nek luye de, mere bacche. Tahole bojiye de hona. Nek luye de, mere bacche. Te milebo hotte mui do mere bacche mui tore no long. He? Te atu more ya maro. Te ya mare mot khai, ena mari. Bujo? Te mile hodon de morottun bujebar. Mile hodon de. Bono bade su morottun bujo na. Morottun ya sai. Tahole mile hodon de morottun bojong. Motte hodon de ar milegun bojong. Te mile bojong honna olo se. Mile bojong na morot bojong honna? American sa bocchon de mile motte, mottun bijar gotton de, mile bojong na morot bojong. Te ekko bale hotte badettun bijar gotton de, ki mile bojong na morot bojong, ta bole je badettun bijar gotton de. Mui sanya noi, gyan thele, milettun judi gyan thai, milebo gom. Morottun judi gyan thele, morotto gom. Te milebottun judi gyan nei, milebo bojong. Morottun judi gyan nei, morotto bojong. Te bhalo mondo hote ai. Gyan thele mileyo gom, morodo gom, hona? Ar gyanan no thele, ogyan ole, mileyo bojong, morodo bojong. Te tumi je dujje di gore de, eh? Te bojong honna hoda de? Sontojo Borbon no Minu. Than ekko bele bojong more hotte. Ode aga agi oye hon. Duk pabi oye. Bujo? Mo ki bojong? Mot khai. Juhora hoi. Hode ebbe tenga poije un sarkar gore. Ei, ebbe aga agi oye. Ei. Te, te hotte ki? Than ekko bojong gotte ai ho. Ki bojong? Mot khai. Jugora hoi. Ei, te, te milebo hotte morotto bojong. Te morotto hotte te bojong ge siye bujo de. Bujo? Tale bojong honna hoye? Gyanan no thele bojong ge, bujo? Ei, tuo to jodi gyan thai, dhormo gyan. Te dhormo gorotte dhormo gyan thele gom, suk obo. E dhormo gorotte dhormo gyan obo bole bujoj. Dhormo gyanotto dhormo ni bujede. Te pap pani no gorede ar. Dhormo gyanotto hi? Dhormo ni te bujede. Te pap pani ar no gorede. Ibe je dhormo gyan. Te dhormo gyan ole te tomar punyo oi jai, oi jai, bujoj? Te dhormo ni hoile dhormo ni keda puribo tomar? Gyan da puribo de. Gyan thele gele punyo oi, suk oi. Ogyan guri dhormo no gojjo, bujo? Ogyan guri dhormo gojjole pap oi jai. Bujo de? Te gyan da puribo.